Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Ayah Bang Min Sikilat dari Kedung Cimacan, Kebon Baru tempatnya. Jangan lupa ya, like, comment, dan subscribe. Ditunggu. Siap, makasih. Ya. Ntar, nanti pasang lu. Sini. 1, 2, 3, 4, 5, 11. Ya. Hah. Hah? Nih. Pada belajar silat dari mana nih? Isi dong, ngerjain dikit lah. Makanya, duduk deh lo. Kan kalau ada serangan pukulan gini, jadi bisa ente. Ini kayak lagi begini nih, kan kita nih. Ente mukul sini. Kayak gimana kok, kok, tuh, cuman begini aja tuh. Ini juga pukul. Tuh. Pukul. Tuh. Tuh. Nah, gitu. Rencananya mau pada kemana emangnya? Mau main kok. Oh, iseng aja di sini kok. Iya, yaudah, jaga kampung biar aman. Gitu. Kok anak mainan? Iya. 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 Ya, kalau mau latihan bareng. Lagi ada perlu sih kok. Oh, perlu mulu kapan nih? Sempetin waktunya. Besok kok. Nah, iya. Ya. Udah ya. Kong ya. Ya. Canda kong tadi kong. Ya masih. Enak mah latihan lagi sepi begini. Jadi terus nggak ada apa tuh? Nggak ada orang. Ya kan enak kalau orangnya. Tapi latihan dulu ah. Bas, bas, Masuk dulu. Kong, bas, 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 set, bas. Dari mana ini? Bang. Ngapain? Ngerjain aja bang. Wah, begitu deh nih. Hah? Ngerjain. Iya. Maksudnya apa nih kok? Lah, situ ngapain? Situ temennya. Iya, mana be? Terus, wah, tuh. Ini kong. Hah? Oh, iya. Jadi lu pada mau ngapain? Hah? Iseng-iseng doang kong. Masuk, assalamualaikum. Gak enak kong, lagi ngelatih. Nah, ini bagus deh. Kalau gitu lu lupa deh nih. Lu masih muda. Latihan. Ntar kalau lu udah berkeluarga, yang jaga ini siapa? Kan lu lupa deh. Iya kong. Nah, jadi latihan. Nah, sekarang kapan lu mau pada latihan? Ya kok bisa besok kong? Jauh banget. Besok. Ntar tunggu, kabarin lu mau latihan. Iya. Nomor nih, pokok Bang Min Sikilat, gerak rasa Sikilat. Oh nama. Nomor 4. Oh itu. Iya. Alhamdulillah baru sedikit man. Sedikitnya semana kong? Udah. Itu juga baru, Baru. kita baru belajar. Alhamdulillah. Ya, abang-abang guru dari yang mohon doanya ya, mohon doa restunya. Insya Allah dari video ini bisa menambah ilmu dan pengetahuan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.